Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah kalayan pertolongan Allah rahmatan jana urang sadaya masih di padenan kesempatan mangrupi yuswa kesehatan kemampuan fisik terutama hidayah inayah anjeunna mudah-mudahan urang sadaya tiasa istiqomah salamina dina niat ngalaksanakeun pancen ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanggo salamina berusaha gaduh saham kanggo lumangsungna tuntunan Allah hidayah sareng petunjuk anjeunna sabada Rasul Nabi terakhir ngantunkeun dipasrahkeun ka urang sadaya kanggo ngamulaman dina jalaran pancen anjeunna kanabian anjeunna dugi ka dintenan kiamah maka sabada ngantunkeun anjeunna eta pancen dipasrahkeun ka urang sadaya anu kagungan perhatosan pesungguhan pikeun ngamelamati warisan anjeunna mangrupi Al-Qur'an sareng As-Sunnah. Insyaallah setiap langkah ngangkat derajat, setiap langkah ngapus dosa, sadaya pengorbanan dinilai ibadah insyaallah. Teu aya anu dikaluarkeun bawa tenaga, bawa harta sapertos perang di jalan Allah kitu dawuh anjeunna insyaallah. Urang teraskeun pembahasan surat An-Nisa 88. Urang ninga dina perkembangan anu ku urang diaos ayana dinamika dina perjalanan perjuangan kaum muslimin, perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu kirang-kirangna paham kadang-kadang sering nangkep kalayan kirang tepat. Contohna naon margina seueur anu ngabenci Islam ngaduruk Al-Qur'an dikayana masih seperti itu jalan nganggap Quran ngajarkeun pembunuhan, Quran ngajarkeun kekerasan. Memang aya ayat-ayat demi orang berperang, aya ayat-ayat nu tanda petik cek maranehna mi orang maehan eta menyebabkan kebencian karena Al-Qur'an teh. Tadina aya tangkes urang kada paham dinamikana perjalananana setiap ayat eta kada dipahami secara kontekstual gitu. Eta perjogena riungan sapertos kieu teh. Dalah kaum muslimin pan seringkali oge ngabantuin ayat-ayat nuju sareng kepentingan aranjeunna teu ningal konteks anu janten kasang tukang sebuah peristiwa anu akhirna tuduhan batur Islam agama perang kadang-kadang punya fakta gitu, kadang-kadang punya buktina. Padahal waktu iman sadaya tangkes riungan ieu pamaksadan kanggo hal eta margina para pemuda diajak urang sadaya dicontohan ku para sepuh kanggo salamina ngamulaman ti ayat-ayat Allah dengan lengkap komprehensif judul riungan ieu teh kalintang pisan utamina pamaksadan kanggo hal eta. Insyaallah kapayun panginten dina perkembangan para pemuda insyaallah bisa gadengan maos tafsir insyaallah mudah-mudahan aya perkembangan pikeun ngabahas hal-hal anu berkaitan sareng ilmu-ilmu penunjang
ilmu-ilmu penunjangna nu kalintang pisan peryogiana insyaallah. Dina anu dibahas serat An-Nisa 88 teh A'udzubillahi minasyaitonir rajim sateacana fala tatakhidu minhum auliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah. Katingana ayat anu lembut gitu, anu lembut anu kalintang pisan santuna gitu. Sanaos aya larangan tapi aya syarat menyebabkan kedah berubah sikap upama aranana milu hijrah. Umiparan tas hijrah berarti semua aturan-aturan perlindungan berlaku itu. Tapi tangke ayeuna bade ngaos urang sawalerna. Fa in tawalau fahuduhum waqtuluhum. Tata nedpi kasieun kana sanes teh. Mun maranehna ngabalieur tawan gitu. Jadi yang bunuhlah mereka itu wajadtumuhun. Di mana wae arajan menakanana. Ta eta nu biasana matak jantan tudingan Quran ngajarkeun kekerasan, ngajarkeun pembunuhan teh. Mangga urang ngaos sasarengan terlesan wengi ieu disarengan ku Ustaz Mulyanuddin. Barantos dugi ka bahasan ke-4 rupanya halaman 25 tilu hiji paragraf katilu wa hakaza anu kagungan tiasa ditinggal. Mangga ka Ustaz Mulyanuddin bade diangos Quran heula mangga bade langsung mangga teu langkung. Ina paragraf ka tilu halaman 25 tilu hiji mangga diaturana. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hakaza yu'amilul mu'minuna al-munafiqa, dan inilah bagaimana orang-orang yang beriman itu memperlakukan orang-orang yang munafik. In ada, apabila mereka kembali min kufrihi wa nifakihi, dari kekufurannya dan kemunafikannya, ilal iman, kepada keimanan. Ini adalah bagian terakhir dari pembahasan yang kemarin kita bahas ya. Lakin akan tetapi mada lau tawalla al munafiqun, apakah atau bagaimana orang-orang yang munafik itu berpaling. Fa in tawallau fakhuduhum waqtuluhum haitsu wajadtumuhum wala tatakhidu minhum waliya wala nasira. Fa in tawallau, maka apabila mereka berpaling, fakhuduhum, maka tawanlah mereka, waqtuluhum, dan bunuhlah mereka, haitsu wajadtumuhum, dimanapun kalian bertemu atau menemukan mereka. Wala tatakhidu, dan janganlah kalian itu menjadikan mereka minhum, di antara kalian, waliyan, sebagai teman, wala nasiro, dan juga sebagai penolong. Wal akhdu, dan penawanan itu, idza jaa fi maqami nijai famanahu al asru, dan penawanan itu adalah apabila datang pada kondisi an-nizai, yaitu konflik atau peperangan. Fama'nahu al-asru, maka maknanya adalah penawanan. Jadi waqtuluhum atau misalnya fakhuduhum waqtuluhum di sini ini adalah dalam konteks peperangan atau konflik. Wa qatalahum fi sahatil qital, maka membunuh mereka pada masa atau misalnya pada medan peperangan, amrun wajibun, adalah perintah atau urusan yang wajib. Wala yasihu, dan tidak boleh ayatakhidahum al-mu'minun, orang-orang yang beriman itu menjadikan mereka auliya'a au nusro'a, menjadikan mereka itu teman atau penolong dalam konflik. Di annal wahida minal munafiqina, karena
seorang pun dari mereka itu, dari orang-orang munafik, yakunu dasisatan, dalam konflik itu mereka akan menjadi penyusup atau mata-mata, atau kita kenal dengan intel, alal mu'minina, bagi orang-orang yang beriman. Wa yuhawilu, maka mereka itu, ya orang-orang munafik itu, mereka an ya'rifa, mereka itu akan berusaha untuk mencari tahu, mencari informasi al umuru wa ahwalal muslimin, terkait dengan urusan-urusan dan keadaan orang-orang muslimin. Mereka akan mencari tahu terkait dengan strategi yang dilaksanakan atau misalnya yang direncanakan oleh orang-orang muslim. Wa yatlau khusumal Islam, dan mereka nanti akan menampakkan permusuhan terhadap Islam, ala ma yumkin an yunfida minhu, dan apa-apa yang mungkin untuk diambil dari mereka, al aduwu ilal muslimin, sebagai musuh kepada orang-orang yang muslim. Wa yastamitu, dan mereka itu akan mengorbankan dirinya, liya'rifa, untuk mencari tahu informasi, ma yabitu al muslimuna lil kafirina, di saat orang-orang muslim terlena terhadap orang-orang kafir. Wa takhadu wali awin nasiri, dan orang-orang dan yang mengambil atau menjadikan teman atau misalnya penolong, mimana alamu, yang kita ketahui bahwasanya orang-orang munafik itu, annahu la yuhibul iman, mereka itu tidak mencintai keimanan, walaisa ala mabdail Islam, dan mereka itu tidak berdiri pada dasar-dasar keislaman, wa akidatihi amrun yusakiku, dan akidah mereka itu ragu-ragu, mereka tidak yakin dengan akidah, fi sidqil basiratil insan, pada kebenaran yang nampak dalam pandangan manusia, alladhi, yang yatawalla, berpaling, wa yawaddu ghairul muslimina mukhlisin, dan mereka cinta terhadap orang-orang muslim yang tidak ikhlas. Fahina, maka ketika yarol wahida minna, salah seorang dari kita melihat insanan akhar, insan yang lain, la yuhibbuhu, maka dia tidak akan mencintainya, wa yakaidal makaid, wa yakaidul makaid, dia itu akan membuat tipu muslihat. Wa indama, dan ketika yaroka, engkau melihatnya, tasiku fihi wa tuhsinu ilaihi, dia diam bersama dia dan berbuat baik padanya. Yaqulul hadal karih, maka berkatalah orang munafik itu yang disifati di sini oleh Syekh Asauri itu dengan orang-orang yang benci, hada insanun faqidul basiroh, manusia ini telah kehilangan kecerdasannya, atau orang munafik menyebutnya orang yang beriman ini bodoh karena dia tidak apa, falau arofa, kalaulah orang yang beriman itu tahu, ma fi qalbi, apa yang ada dalam hatiku, lama fa'ala dalika, dia tidak akan melakukan hal itu, dia tidak akan diam dan juga tidak akan berbuat baik padanya. Fa idza takhadal mu'minuna minal munafiqina awliya aw nusaro'a, maka apabila orang-orang yang beriman itu menjadikan teman atau penolong dari golongan orang-orang munafik, wal munafiquna ala mahum alaihi, dan orang-orang munafik itu memiliki karakter yang sama padanya, min nifakin, dari kemunafikannya, laqalal munafikun, maka orang-orang yang munafik itu akan berkata, innal muslimina, sesungguhnya orang-orang yang muslim, faqidul basiroh, mereka itu telah kehilangan kecerdasannya, wahum, dan mereka itu la ya'lamuna ma fi qulubina, mereka tidak mengetahui apa-apa yang ada dalam hati kita, hati kami. Lidzalika, dengan fenomena tersebut, yunirul haqqu, maka Allah Subhanahu wa taala itu memberi cahaya al basirat, memberi cahaya kecerdasan al mukmin kepada orang-orang yang beriman, hatta sehingga la na'khuda ra'yan minal munafiqina yanalumina, sehingga orang-orang mukmin itu tidak mengambil cara berpikir dari orang-orang yang munafik.
Wa qad yaqulul munafiqun, dan sungguh telah berkata orang-orang yang munafik itu, inna haula'il muslimin, sesungguhnya orang-orang yang muslimin ini, laisa lahum rabbun yubsiruhum, mereka itu tidak memiliki Tuhan yang bisa mengajarkan atau misalnya mencerdaskan mereka. Falimada yad'una anna lahum ilahan, maka bagaimana bisa mereka mengatakan kalau misalnya mereka memiliki Tuhan. Laukana lahum ilahun, kalau misalnya mereka memiliki Tuhan atau misalnya memiliki Tuhan, labasarahum bima fi nufusina, maka Tuhannya itu akan memberitahu kepada mereka apa yang ada dalam diri kita. Wa najidu hadal fadha, maka kita mengetahui atau mendapati ungkapan ini lahum bagi mereka indama yaqulul haq, ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa yaquluna fi anfusihim, dan mereka berkata di dalam hati-hati mereka laula yu'adzibunallahu bima naqul, kenapa Allah tidak mengazab kami dari apa yang kami ucapkan. Tadi digambarkan aya dinamika keayaan tangtos kada dipayunan ku perlakuan yang berbeda kitu eta nu dikedah digambarkan dina perjalanan sejarah Islam oge dina redaksi dina Al-Qur'an. Di awal digambarkan nalika marena hijrah maka kada dirawu di pangku gitu diaku, tapi upami berpaling, maksudnya berpaling teh ngalawan, menentukan sikap memusuhi, berarti terus pindah situasinya karena sikap perang gitu. Eta marina diperintahkan tahan, tawan, paehan, mari perkembangannya berbeda gitu. Ketika diajak badami maka diperlakukan dengan penuh persahabatan. Tapi upami pada teh ngalawan, mintonkeun perilaku konflik, maka tegas gitu. Ulah tanggung gitu Islam mah. Mun parantos dina suasana perang maka harus tegas, tawan, bahkan bunuh. Pokoknya memang dalam suasana perang. Iwatu iman sadaya perjalanan kehidupan Islam kan 13 tahun awal ditekan di Mekah, di masa Mekah ditekan. Kemudian menjelang hijrah di tahun ke-10 kenabian, ngawitan aya upaya-upaya anu muncak gangguan terhadap kaum muslimin, maka Rasul orang hijrah aya nu ka Habsah sedang ke tempat-tempat lain, anu pada akhirnya Rasul ngalih ke Mekah ke Madinah. Tadina suasana eta hijrah teh wajib dan standar kamari, standar keimanan. Milu hijrah berarti nuturkeun, milu hijrah berarti taat, mun hijrah nah, harus jelas sikap gitu. Perhatoskan sampai jelas-jelas sikap. Kalau jelas-jelas sikap tidak mau hijrah, walaupun ada gambaran gitu, yang maranehna ente proka musyrik, tapi dina mangsa itu kada dipilih. Kalebet pamanna pan Al-Abbas, dia tidak ikut hijrah. Di perang Badar tertawan. Dia berkilas seperti itu, da kuring hate maka manis cenah gitu. Ngancan pindah gitu lantaran lembagane pertimbangan sa Rasulullah nu jentre maneh anjeun di pasukan eta. Hitam putih, di mana maneh nangtung. Nangtung jeung orang kafir, orang musyrik berarti diperlakukan seperti orang musyrik sanajan pamana. Tertawan, ya dia mesti menebus diri gitu. Nah, seperti itu Islam teh. Kadang-kadang lembut dalam suasana dinamika perlu lembut, tapi kadang-kadang perlu keras. Bahkan tidak ada kompromi. Dugi ka Al-Abbas bae kudu nebus dirina, pikeun bebas dina posisi sebagai tawanan perang Badar gitu. Dan seperti itu rupina anu kada
digambarkan dina emotan orang teh kitu. Ulah nyandak dalil-dalil tanpa dikaitkan sareng konteksna. Jadi perintah membunuh, perintah menawan ketika sudah sampai pada tingkat konflik. Nu dirinya kedah aya kepastian sikap gitu. Namun margina iwati iman sadaya kehati-hatian itu tadi digambarkan jadi wajar. Namun margina upaya orang munafik di dalam cara Islam kan dia jadi penyusup, akan jadi benalu, bahkan tiasa membahayakan. Itu margina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersikap tegas seperti itu. Sabab upami lembut wae gitu. Kalau perjuangan kalian tang pisan abotna, bahkan dalah maranehna ge. Lamun dalam sikat mereka memusuhi Islam masih akan bager, mereka juga kan akan tidak menghargai. Tadi digambarkan juga nu boga pangeran teu boga kasehat cenah kitu ceuk maranehna oge. Jadi sangat wajar. Jadi teu aya dina Islam hal-hal anu bersifat kejam, tidak ada. Segala sesuatu berdasarkan kepentingan sareng keperluan. Bahkan dina nalika perlu menawan sanajan kerabat perlu mayar tebusan lantaran harus jelas sikap. Lantaran aja nangtung dedinya. Data hijrahnya ya, lantaran aja nangtung dedinya. Itu tahun kedua hijrah gitu. Kemudian nanti berulang kemah pindah karena munafikin ada di Madinah. Munafik ieu mah dina periode menjelang hijrah, sekarang haji hijrah di awal. Didinya masa konflik, masa yang sangat berat, persaingan anu kalintang pisan. Abotna bahkan iwati masalah nama perintah formal perang baru tahun kedua hijrah, yaitu pada masa perang Badar. Izin formal perang tahun kedua hijrah. Dasar acara mah justru kita yang ditekan. Maranehna anu di atas angin. Kita tahun kedua hijrah di perang ngalawan perang, kemudian perang jadi perkembangan Islam yang lebih unggul pada perkembangan berikutnya gitu. Pada perkembangan awal Islam juga tertekan. Seueur kebijakan-kebijakan Rasul bahkan iwati iman sadaya anu mengecewakan mereka. Dina masa terdesak, dina masa mereka terdetik di atas angin, Rasul lebah mengalah. Sampai tahun ke-6 hijrah masih mengalah. Nyata dina perjanjian Hudaybiyah dia mengalah. Padahal sakitar 400 km lebih perjalanan di Madinah ke Makkah lantaran Rasul pada rindu untuk tawaf, kemudian para sahabat ngiring, tapi dogika Hudaybiyah ditahan teu menang asup. Gitu. Mereka masih kuat teu menang asup. Kemudian Rasul nurut, nah, para sahabat kecewa kan. Umar dugi kapan orang kena bebeneran gitu. Umar dugi ka kitu. Dugi ka bedo. Uih deui ka Madinah padahal geus di Hudaybiyah. Geus nampul ka Makkah teh. Sampai membuat perjanjian yang banyak merugikan, dianggap banyak merugikan kepada sahabat. Sejak awal dina nulis naskahna wae Rasulullah mengalah, nyerat bismillah entang bismillah kalimat apa gitu. Kemudian ia perjanjian dari Muhammad Rasulullah kita kudu orang pasea kudu nganggap Rasul mangga Rasul ka maneh ka anjeun mah Muhammad bin Abdullah itu pan dipupus deui berulang-ulang. Rasul nuturkeun kana kahayang maranehna eta margina para sahabat kuciwa lantaran naon banyak pengalah terutama ku balik dari ke Madinah padahal sudah 400 km lebih bari mau diajak perang ke sarangupun para sahabatnya. Tapi Rasul mengambil kebijakan seperti itu. Engke bakal pernah hikmahna. Nah margina harita teu dilawanan. Lantaran di Makkah masih banyak orang-orang yang tadi teh imana aya hijrah can wani dah seperti itu.
Andaikan terjadi peperangan, tidak boleh jadi korban itu mereka itu. Anu posisinya tanggung teh ya. Kalau bet Al Abbas ya tanggung. Dika ngedeng perang Badar, sanajan cek anjeunna hate nama di kalangan kaum muslimin, tapi kuring aya di dinya nangtung lantaran kuring berangkat bareng jeung maranehna. Cek Rasulullah, najan terewe cenah, maneh nangtung di dinya. Anjeun nangtung di dinya berarti pihak maranehna. Sehingga nalika perang Badar pamana ku anjeun ditawan. Seperti digambarkan tadi kakara bebas lamun bayar tebusan. Al Abbas protes, kira aku cenah kudu nebus diri gitu. Da kuring malain kafir. Cek Rasul, nu jentre mana dia nangtung di dinya cenah. Nu jentre anjeun aya di pasukan eta jelas anjeun teh balan. Marena, tapi insya Allah ibadu iman sadaya dalam perkembangan berikutnya kekecewaan para sahabat bakal terbukti bahwa Rasulullah yang benar, bahwa Rasulullah memberi maaf mereka, toleran, mengalah, angke katinga bakal aya buktos sadar kebenaran anu dipintankeun ku Allah. Bangga rajangkan Ustaz. Wa'adamu ta'dib dan ketidakadanya wa'adamu ta'dibil haq dan ketidakadaannya penyiksaan dari Allah Subhanahu wa taala kepada mereka lahu waqta kufrihim ketika mereka itu berada dalam kekafirannya lahu faidatun maka di sana itu sebenarnya ada faidah wa rahmatun dan rahmah sayudrikunaha fima ba'du yang akan diketahui setelah itu. Faman haula'i man sayakuna saifan lil Islam, maka dari mereka itu nanti bakal ada yang menjadi saifan lil Islam, yang membela Islam atau pembela Islam. Ba'da an kana saifan alal Islam, setelah keadaannya itu waktu dulu itu adalah musuh Islam. Faqad dakharahumullah, Allah telah menyembunyikan liyakuna ba'du minhum, keadaan sebagian mereka itu saifan lil Islam, untuk menjadi penolong atau misalnya pembela Islam. Faha huwa da ibnil walidiyah tadi, maka mereka itu adalah Ibnul Walid, atau kita mengenalnya dengan nama Khalid bin Walid. Khalid itu Islam, Al-Walid ayahnya itu kafir. Wa huwa da Umrum ibnil As, Amr bin As, Amrnya Islam, Al-Asnya itu kafir. Wa huwa da Ikrimah bin Abi Jahal, dan adalah Ikrimah yang menjadi muslim dan Abi Jahal yang tetap kafir. Haulai sayakununa saifan lil Islam, suyufan lil Islam, maka mereka itu semuanya menjadi pembela Islam. Wala yadununa minhum ahadan, dan mereka itu, dan diantara mereka itu seorang pun tidak ada yang mengira annahu, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala sataro maknuna nafsihi anillah, menyembunyikan petunjuk, menyembunyikan dirinya dari Allah Subhanahu wa taala. Wa yaquluna fi anfusihim, maka mereka berkata pada diri-diri mereka, laula yu'adzibunallahu bima naqul, kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak mengazab kami atas apa yang kami ucapkan. Bahkan mereka berpikir nah diantep gitu. Pada kuring teh ngomong goreng, berpikir buruk, tapi nah diantep gitu. Dia gitu. Kemudian ternyata ibatu iman sadaya hikmah nate gitu. Rasulullah SAW dalam satu saat lentur sareng toleran kitu teh di akhir perjalanan kauktian jami-jami anu kawitna merangan Islam jadi berbalik jadi tentara Islam. Kawitna
saifan alal Islam, jantan saifan lil Islam. Di bahasa Arab itu saifan lil Islam, menjadi pahlawan. Saifan itu pedang, tapi maksudnya mah pejuang Islam, saifan lil Islam. Tapi satu saat asalnya saifan alal Islam, justru mereka tentara-tentara yang tangguh untuk menyerang Islam. Itu hikmah dina sejarah perjalanan teh. Di antaranya disebutkan di dia Ibnul Walid, maksudnya Khalid bin Walid, bapaknya kakentong kafir. Kemudian anak-anaknya pada awalnya ikut bapaknya, tapi Rasulullah seringkali memberi ruang gitu. Itu bertiga tegas. Nah, seringkali mengecewakan para sahabat teh. Nah, tadi sebab Umar, wa huwa da Amr bin Al-As. Amr bin Al-As, anak Al-As. Tapi anaknya bapaknya Al-As, musuh berat, tapi Amrnya jadi pahlawan. Wa huwa da Ikrimah bin Abi Jahal. Bayangkan ibarat iman sadaya, apakah bayang anak Abu Jahal jadi pahlawan? Kan tidak terbayang. Itu baru terjadi setelah Futuh Mekah. Jadi berlami gitu nanti. Rasulullah bersikap toleran dina hiji mangsa nalika anjeunna kagungan harepan. Nu kadang-kadang ku jami-jami anu tegas, hoyong anu bertindak keras kadang-kadang mengecewakan. Terus tadi disebutkan tahun ke-6 Hijrah badai umroh bedo di Madinah. Kemudian nanti pada tahun ke-7 berarti umroh qada. Pada umroh qada justru Rasulullah mintonkeun kekuatan show of horse. Umroh tahun ke-6 bedo uih deui. Kemudian beliau membuat perjanjian-perjanjian yang dianggap merugikan. Para sahabat sangat kecewa. Tapi di akhir kemudian ternyata itu adalah kemenangan yang ditunda. Perjanjian Hudaybiyah itu sebabnya kekalahan diplomasi. Cek sebagian. Padahal seharusnya kemenangan yang tertunda. Eta margina iwatu iman sadaya nalika umroh qada eta dianggo show of force, mintonkeun kekuatan ku Rasulullah. Nalika tawaf panu tilu kuliling lumpat. Itu berarti mintonkeun kekuatan Rasulullah teh. Nungawi tangan kanan terbuka, tangan kiri tertutup. Nalika ngau-anguan ihram atau terbuka semua. Lantaran mintonkeun di hadapan orang Makkah gitu. Kemudian sejak awal parantos mintonkeun hal-hal anu membuat kagum mereka bagaimana Rasulullah diturutna ku para sahabat. Anu akibatna iwati iman sadaya nalika Futuh Makkah mereka parantos kalah hati. Geus eleh lantaran naon dina tahun ke-6 wangsul ke Madinah. Di tahun ke-7 mintonkeun kekuatan Rasulullah SAW. Nepika mereka ketakutan. Anu akibatna naon iwati iman sadaya nalika Futuh Makkah tidak terjadi peperangan yang berarti sabab hatina parantos meot. Nah lajeng Rasul nalika ngalekeun Makkah kumaha dikepung ku obor kan. Cakule Makkahnya nak obor. Mereka meot. Nah, ternyata Rasulullah membuat kebijakan teh hoyong menaklukkan Mekah dengan cara yang tidak banyak pertumpahan darah. Dalam musik di tahun ke-6 geus dilawanan gitu. Parantos dipadunan ke kekerasan, ke korban asa. Pandi Mekah teh pabaliut jeung tadi teh ya. Pabaliut sareng jami-jami anu setengah hate. Islam geus wani acan. Ta Rasul teh mempertimbangkan eta. Wika akhirna iwati iman sadaya ternyata sejarah membuktikan bahwa kebijakan Rasul eta teh menguntungkan pada akhirnya lantaran anak-anak gagadean Quraisy
geus musuh-musuh gerot eta aranak nama asuh Islam. Khalid bin Walid di perang Badar tentara musyrik, di perang berikutnya jadi tentara Islam. Dina perang berikutnya elehna kaum muslimin di Uhud dina tanda petik lantaran jenderal kafirna jenderal musyrikna Khalid bin Walid. Tapi di dalam perang-perang berikutnya Khalid bin Walid jadi pahlawan Islam. Nah gitulah dinamika anu kedah diperhatoskeun dina tindakan-tindakan Rasulullah tetiasa ngabantuan salah satu dalil digebutkeun ku sadayana. Seperti tadi teh ya, maos Al-Qur'an ningali tanpa pengetahuan tentang latar belakangna, tentang kondisi nu berjali, tentang asbab nuzul, akibatna kumaha? Jadi orang kafir, Quran nitah maihan. Gitu kan. Ni Quran ngagadurkeun peperangan. Quran nitah menawan. Padahal tadi teh ya dina dinamika perjuangan Islam ngawulangkeun macam-macam strategi pikeun dugi kana tujuan. Eta diantari hikmah tina perkembangan Islam nu nuju ku urang di Aos ya teh perkembangan saat acan hijrah, setelah hijrah kemudian menjelang Futuh Mekah. Eta kalintang bisa dinamisna gitu. Perjalanan perjuangan kalintang bisa dinamisna nu kadang-kadang mah para sahabatku anjeun tidak semuanya bisa memahami karena tindakan Rasulullah pada orang sudah ini nyatang Rasul dipimpin ku Al-Qur'an pangna kitu teh. Eta magina ngabantuan ayat tetiasa dicomotan sapotong-sapotong tapi kedah kagungan latar belakang pikeun mamahamkeunana. Eta magina aya pelajaran ulumul Quran, aya asbab nuzul, aya pemahaman hitab. Ieu teh ka arahna ka saha hitab teh aya teh. Parentahna ka saha ieu teh sebabna mengenaan hitab. Kata Nabi, anu sering dikenal asbabun nuzul. Tanpa tidak tahu itu, tanpa terang hal eta, seringkali keliru memahami Al-Quran. Seperti kasus orang-orang yang membenci Islam, membakar Quran dengan tudingan seperti itu. Iwatu iman sadaya Al-Quran 6.236 ayat, 114 surat. Tentang hukum cuma 200. Tentang sejarah 2000. Berarti sejarah sangat penting untuk menentukan hukum gitu. Ngeunaan hukum nangan 200, ngeunaan sejarahnya 2000 dan yang lain-lain mengenai ilmu pengetahuan dan sebagainya 6000 lebih. 2000 tentang sejarah, yang mengenai hukum cuma 200. Berarti memahami hukum harus memahami sejarah dan kita konteks kabayangna atau napi kapahamna ku urang sadaya. 6.000 ayat, hukum cuma 200. Sejarah 2.000, etika dan sebagainya banyak, lebih banyak dari tentang hukum. Berarti ingin memahami hukum, kedah memahami sejarah dan sebagainya yang jumlahnya seperti itu bandinganana. Hukum 200, sejarah 2.000, yang lain-lain 3.000 lebih. Iwati iman sadaya mangga urang teraskeun sa paragraf deui Ustaz Mulyanuddin mangga diteraskeun aya kasus nu sanes lagi menarik mangga. Hazal qaulu qad ada amroini, dan firman ini telah memenuhi dua perkara. Al-amru awal, perkara yang pertama, Audoha menjelaskan kepada kita annahun naka bahwasanya di sana itu robban mutli'an, ada rob yang mengajarkan kepada kita ala khainatil a'yun, terhadap apa yang kasat mata, wa khufyan as-sudur, dan yang tersembunyi dari hati. Itu yang pertama. Wal amru sani, dan perkara yang kedua, audoha mengajarkan kepada kita annallaha, sesungguhnya Allah, lam yu'adzibhum, tidak mengazab mereka, li'anna minhum, karena sesungguhnya di antara mereka itu man sayamasul iman kulubihim, akan ada yang disentuh
hatinya dengan keimanan. Wasayakununa suyupan lil Islam, dan mereka itu nantinya akan menjadi pembela Islam. Wasayakhruju min dzurriyyatihim, dan akan keluar dari keturunan mereka itu qadatun, yaitu pemimpin, yahmiluna da'watullah, yang memikul dakwah kepada Allah. Walidzalika, oleh karena itu, najidun nabiyya, kita mendapati salah satu cerita Nabi sallallahu alaihi wasallam, waqad ja'ahu Jibril, dan telah datang kepada Nabi malaikat Jibril, waqala lahu, dan berkata kepada Nabi, innallaha, sesungguhnya Allah, qad sami'a, telah mendengar, qaula qaumika, ucapan kaummu, laka, kepada engkau, wa ma raddu alaika, dan apa yang ditolak oleh mereka atas engkau, wa qad ba'atsa ilaika, dan telah mengutus kepada engkau malakul jibal, malaikat penjaga gunung, litakmurahu, untuk engkau perintah kepadanya, bima syi'ta, apa yang engkau inginkan, fihim, padanya, fanadani, maka malaikat penjaga gunung itu, malakal jibal itu datang kepadaku, pasalama, kemudian memberi salam kepadaku, alaya, kepadaku, summa, kemudian dia berkata, ya Muhammad, wahai Muhammad, innallaha, sesungguhnya Allah, qad sami'a qaula qaumika, telah mendengar ucapan kaummu, wa ana malakul jibal, dan aku adalah malaikat penjaga gunung, wa qad ba'atsani, dan sungguh telah mengutusku, rabbika, Tuhan kau, ilaika, kepada engkau, litakmurani bi amrika mimma syi'ta, agar engkau memerintahku dengan perintahmu terhadap apa yang engkau inginkan. In syi'ta an utbiqa alaihim al-ahsyabain, apakah engkau ingin aku timpakan kepada mereka dua gunung itu? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bal, tidak perlu, arju an yakhrujallah min aslabihim man ya'budallah wahdahu la yusyriku bihi syai'an. Aku berharap Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan atau menurunkan dari uslubihim, dari keturunan mereka, orang-orang yang menyembah kepada Allah saja dan tidak menyekutukan dia dengan apapun. Aya peristiwa anu naon digaris bawahi dina sejarah yang membedakan Rasul sareng nabi-nabi sateacana, sekaligus syariat-syariat terdahulu dimansuh sebagian ku Al-Qur'an, oge perilaku para nabi sateacana dimansuh ku amal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antawisna nabi-nabi sateacan Kangjeng Rasul, aya nabi-nabi anu ngondang azab Allah. Di antawisna Kangjeng Nabi Nuh. Eta nu jadi sabab Kangjeng Nabi Nuh nalika di alam mahsyar dina hadis ngeunaan syafaat ya. Ketika orang sangat menderita di alam mahsyar lantaran panapoen semakin dekat, panas pisan, mereka bingung, telanjang tanpa alas kaki pan, bring ka Kangjeng Nabi Adam gitu kan. Panjang hadisna, bring ka Kangjeng Nabi Nuh, minta dipangduakeun ke Allah. Adam teh sangeuh pelanggaran fungsi melanggar larangan Allah. Kemudian Nuh juga tidak sanggup karena gaduh masalah nepi ka isinan payunan Allah, naon nepi maksud kantos ngaduakeun kehancuran untuk umatnya. Kasumpi ka Musa kagungan masalah lantaran kantos main hanjami tanpa jadi Allah. Makanya Nabi Ibrahim pernah berdusta 3 kali. Akhirnya sumping ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antawisna iwati iman sadaya
anu berkesan kanggo urang sadaya, seperti apapun penderitaan Rasul tidak pernah mendoakan keburukan. Bari baloboran getih diuniakeun dina hadis di Taif. Baloboran getih. Suming tadi sebatkeun malak gunung diutus sareng Jibril. Pikeun nguping ka hayang maneh kumahakeun umat maneh. Kieu pan populer eta teh. Bisi hayang dianjurkeun. Padahal Nabi sebelumnya pernah mendoakan itu. Tapi jalan eta Nuh teu kagungan kawantun menurut syafaat. Mata ujungna ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu sangat terpuji, nahan rasa sakit, nahan penderitaan, nahan penghinaan, tapi tidak pernah mendoakan keburukan. Bahkan justru sebaliknya. Bal arju an yukhrijallahu min aslabihin man ya'budullaha wahdahu la yusyriku bihi syai'an. Bios tong dihukum, bios teu kedah dianjurkeun. Sabab badi ngaharep, arju teh ngaharep titurunan maranehanana min aslabihim, dari tulang punggung mereka. Maksudna dzurriyyatahum, turunan mereka, mudah-mudahan anakna keun bae bapana mah. Mudah-mudahan anakna bakal jadi jalma-jalma nu ibadah ka Allah balik teu musyrik saeutik oge. Anu eta jadi sabab anjeunna mere syafaat. Manteuskeun anjeunna mapadana syafaat ka umat teh eta. Berarti penderitaan anjeunna kanggo saha? Rasul menahan segala rupi kanyadi kapeulih, boh fisik, boh mana, dihina, digunasika, dia tidak mendoakan keburukan. Pikeuna mantaskeun diri kanggo mapadenan syafaat. San mapadenan saat kangsa kanggo urang sadaya. Jadi dia menderita demi kita. Anjeunna menderita kanggo urang. Nah, insyaallah engke dina dinten kiamat mapadenan syafaat. Nabi-nabi yang lain tidak mampu dan tidak berani teu wantun izin lantaran banyak kagungan masalah. Kalebet kangnya Nabi Nuh lantaran kantos ngadoakeun keburukan untuk umatnya yang dengan itu tidak memantaskan memberikan syafaat. Benar, Rasul menderita tidak pernah mendoakan keburukan. Demi siapa? Supaya dengan kapantesan bikin mapadeun syafaat kanggo kanggo urang, berarti kersaha kan nyari kapeulina kanggo urang sadaya. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat. Antara nabi-nabi sudah selesai doana terus dilaksanakan di alam dunia, tamat doana di alam dunia. Tapi Rasul menyengsarkeun hiji doa kanggo urang sadaya. Tina naon? Tina hasil menahan penderitaan. Tidak berdoa yang buruk, bahkan ngadoakeun kasayankeun bae bapak-bapak nama seberat apapun ku anjeunna ditahan, sabar demi masa nu bakal datang nu ku eta pengorbanan jadi wasilah anjeunna kenging kesempatan sareng kapantesan mangmulkeun syafaat. Kiwatu iman sadaya sakitu nu kahaturkeun kanggo bengi ieu, mudah-mudahan setiap langkah ngangkat derajat, setiap langkah ngapus dosa. Jadi mudah-mudahan urang tiasa istiqomah dina perjalanan ngaos sapertos ieu anu teu gampil berganti-ganti nu sumping tapi nu istiqomah. Alhamdulillah bapak-bapak sadaya yang datang dan pergi berjalan sepanjang tahun teh kitu. Sepanjang tahun teh kitu anu istiqomah dugi ka ayeuna masih kana tiasa teras majunan ieu pancen dengan harapan tadi teh untuk memahami Al-Qur'an secara utuh gitu. Kada aya upaya anu daria gitu lantaran kada dibantos ku sudut pandang anu langkung lengkap. Jika tim teknis alhamdulillah ku perkembangan zaman terus beberapa tahun dijantankeun bagian tina dakwah dengan kemodernan dan mudah-mudahan
hikmahna bakal langkung lega. Oke, jejak digitalnya mudah-mudahan tidak terbatas. Namun sim gering harap ke para pemuda kanggo tampil secara langkung agen porsina kapayun jalaran tangtos hari usia mah aya batasna, tapi perjalanan ada terus berjalan. Bahkan mudah-mudahan langkung inovatif, langkung menarik, luju sareng kemungkinan tiasa dikembangkan tina teknologi. Jadi sibeuring ngarep inovasi para pemuda bikin ngalejengkeun acara ieu tina materi pokona tiasa janten jadi bagian tidinya, tapi sibeuring maparieunan kesempatan karena para pemuda kanggo mengembangkan ieu pertemuan agenda dina penampilan anu langkung modern cocok sama para pemuda. Sangkan tiasa lumangsung saterasna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.